Kan kut cung lei kan thlir ta hna lai. Father, come Holy Spirit right here. Holy Spirit, we need you right now. Fill us your presence, Lord. Release the power of God. Father, bless them, Lord, those who come tonight. We need you, Father. We need you right here, Father. Come on, let's invite the Holy Spirit, everyone. Thiang Thlarau van sawm ta na usih tu zan ah Bawipa hika hmun ah hin nangmah Thiang Thlarau na ṭhawnnak na umpinak na mithmai ceu chungah rak ka luhpi law Bawipa tu hi kan herh tuk te Bawipa van chim ta na usih. Kan zapi ten hallelujah Bawipa sunparnak kan pe ti hna lai i voi thum in Bawipa sunparnak kan pe ti hna lai i mah cun kan zapi ten thlacamnak kan nei ti hna lai. Let's go. One, two, three, go. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Kan zapi ten Bawipa sin a chim nau seh. Hallelujah. Bawipa Pathian tu zan ah hin nangmah kan sawm e. Oh, Holy Spirit. Hey la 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 la. Bawipa Pathian nangmah lawnglawng kan in bochan. Bawipa Pathian tu zan chan ah Bawipa nangmah muma kan in pe. Nangmah cu thlarau le biatak in biak a tlakmi Pathian na si. Nangmah cu kan dam lonak a damnak kan petu Bawipa na si. Hallelujah Bawipa Pathian nangmah lawnglawng kan bochan e. Jesuh nangmah lawnglawng kan in sawm. Fire! Release your fire! Fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! In the name of Jesus. Hallelujah. A thiang thlarau mei a A thiang thlarau mei a mei a ṭhawnnak hi hmun ah hin. Hallelujah. Thank you, Jesus. A thiang thlarau mei a Thiang thlarau mei a mei a ṭhawnnak hi hmun ah hin. Hallelujah. Father, in the name of Jesus, right here. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Catch the fire. Fire of the Holy Ghost. Holy Ghost, Jesus. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Catch the fire. Fire of the Holy Ghost. Come on, hallelujah. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Spirit, Jesus. Hallelujah. Yes, you are so powerful, God. Yes, you are so powerful, God, Lord. We love you. We come, hallelujah, to you, Lord. We worship you, Lord, Father. Without you, we are nothing, Lord. Without you, we are nothing, Father. Hallelujah, Jesus. Yeah, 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 yeah. Come on, church. Worship right now. Hallelujah. Thank you, Jesus. Come on, church. Tuni caan ah Bawipa na nunnak van pe tuah. Hika hmun ah a dahmi vialte, an tlaitu vialte, an temtu vialte, Thiang Thlarau mei an thawn an kang dih cang seh. In the name of Jesus, Father, release the power of God. Hey, ya, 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 ya. Hey. Yes, you are so good. You are so good to me, Lord. Yes, you are so good to me, Father. Yes, you are so good to me, Lord. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Ka dawt mi hna tu caan ah hin Bawipa Thiang Thlarau ṭhawn ai ka man um lio si. Bawipa Pathian ṭhawnnak i ka man ah lang lio si. Thiang Thlarau ṭhawnnak in ka mun um lio si. Cucaah ka nu ka pa vialte ko ka nau vialte hna tuzan caan ah sin na rak ratpimi piahtana vialte he kiar ṭhan ding Bawipa nan duh ti lo. Damnak pek an duh cang. Luatnak pek an duh cang. Hallelujah. Leara sokhedi. Thank you, Lord Father. Yeah, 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 yeah. Kutthlir bu in Bawi Pa nang kan bia Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantuk i hi lei cung ah na dawtnak cu tling cang ko seh Bawi. Kutthlir buin, come on, sing a church. Kutthlir buin Bawi Pa nang kan biak Thlarau le biatak in kan biak so vancung bantuk hika hmun ah hin. Hey Jesus, hi lei cung ah na dawtnak cu tling cang ko. Kutthlir buin sing a church, come on, every voice. Kutthlir buin Bawi Pa nang kan biak Thlarau le biatak in kan biak zungzal. Vancung bantukin kan innchungkhar zong ah hin kan Khrihfabu zong ah na duhnak tling cang ko seh. Ei cung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Sifah caan ngaihchiat caan zongah, sifah caan ngaihchiat caan zongah, zawtfah caan lungkuai caan, Bawipa cu a ṭha, a ṭha zungzal. Rili ti le thlichia, rili ti le thlichia hrang hmanhseh, harnak phunkip zong tong ko hmanhseh, himnak lungpi chungin Bawipa kan. Hallelujah. Kutthler bu in Bawipa nang kan bia, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantuk i hi lei cung ah na dawtnak cu tling cang ko seh Bawipa. Yes. Yes. Father. Oh, thleidannak ngei lo hawikom ṭha Jesuh. Nangmah bantuk an um lo Jesuh. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, thank you, Lord. Hey, hallelujah, thank you, Jesus. Oh, kan nunnak dihlak tan chika te Bawipa van bia ṭhan ri tanau si ka dawtmi ka nu le ka pa ku ka nau vialte hna. Thleidan na ngei lo hawikom ṭha. Hey Jesus, ka pa ka lawm tuk ee. Hallelujah. Yes, you are Lord Father, glory. Glory to Jesus, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, Father. Without you, we're nothing, Father. We come to you. We come to you right now. We come to you right now. Hallelujah. Come on, keep worshiping, keep worshiping. Come on, every voice. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Keep worshiping. Keep worship. Keep worship. Hallelujah, Jesus. Yeah, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ka dawmi na chuni tlak na ṭhutdirnak na rianṭuannak atu ni tiang damnak an petu kha Bawipa si. Cucaah Bawipa kai lawm tuk ee. Bawipa van chim thluahmah ko. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hey. Thleidannak ngei lo hawi kom ṭha cang seh. Ka pa kan i lawm tuk. Nangmah longlong kan in herhmi na si. Bawipa nangmah longlong kan in duhmi na si. Cucaah tuzan ei ka mun ah kan in herh tuk Bawipa. Nangmah rak cawlcang law, nangmah nih rak kan chawn law. Nangmah nih Bawipa bia rak kan ruah rih mu. Kan i lawm tuk ee. Sunparnak vialte ta si ko seh na fa Jesuh min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kupeng Bawipa thangṭhat na hau seh. Hallelujah. Hallelujah. Ka khan thu ko mu. Wow, hallelujah. Khuaruahhar Pathian te. Thinlung dihlak in Bawipa kan biak tikah hin a mak tuk ee. Mu a mak tuk. Bawipa kan biaknak ah hin hika lei in Bawipa kan aunak hi a mak tukmi cu vawlei in Bawipa kan au le van in a ṭhawnnak rung tum cu khuaruahhar Pathian sin Vawlei ah Bawipa kan biak le vancung i ummi Pathian ṭhawnnak vawlei cung a rung ṭum cu a mak tuk. Ka lo Bawipa ṭhawnnak hi nangmah le keimah nih kan biak ruangah hin dai tin um kho lo. Zei ruangah ti si cun vancung ah bawi ṭhutdan bak a dir a rak ra ko cu. Cu tluk cun Bawipa hi thangṭhat a duh in biak a duhmi Pathian si ti. Ha. Hi cu ah tuzan ah hin ka mai a thang tuk ma? Khi ka le ka ti bia keimah cu cun poinak um lo mu. Okay. Ha. Bawipa kan biaknak ah hin khuaruahhar a thil ti khawh ṭhawnnak a lang zungzal. Voikhat cu atu bantukin Bawipa biaknak kan van tuah lio ah hin Bawipa Pathian nih a ka lak. Dimension tharmi a kalpi. Cuka ahcun a tuah dingmi kha ca in a ka ṭialter. Atu tan an zeidah a tuah lai timi kha ca in a ka ṭialter. Ca in ka ṭial ka ṭial hna le voikhat cu a mak tuk. Pulpit cungah an van kai hlan ah khin zeidah an chim lai timi kha ka ṭial cia. Ka ṭial ka ṭial dih ka cauk ah khin ka no ah khin ka ṭial ka ṭial dih zeidah an chim lai timi ka ṭial dih ka ṭial dih in ka hawipa ka relter. Pulpit cungah chim te lai ding kha ka relter i ka pawng ah ṭhumi ka hawipa kha ka relter ka hawipa nih a rel dih a rel dih bakin pulpit cung an kai ka ṭialmi bak an chim dih zapi tin. Hallelujah. Kan Pathian cu a mak tuk kha zo lawm. Kanmah kan Laimi nih cun Pathian hi khuaruahhar Pathian kan ti cu ti. Sak lo maw? Ke kan zapi tin kan lungtling maw? Bawipa Pathian hi a min hmanh ah khuaruahhar Pathian kan ti lai dakaw. Khuaruahharnak a tuah tikah a duh lomi kha kanmah kan so hi cu. Piang piang i. Khuaruahhar Pathian kan ti fawn le khuaruahharnak a tuah tikah zei a duh lomi nih le kanmah ṭhiamṭhiam. A chimtu le kanmah ṭhiamṭhiam. A duh lomi le kanmah ṭhiamṭhiam. No, a si awk si lo. Hallelujah. Ha. Cucaah cun Khrihfabu hna tuzan ah hin tuzing ka thawh le cang ah Bawipa nih bia ka ruah. Jesuh Bawipa nih bia ka ruahmi cu kan theih lengmangmi bia kha si ko. Cu bia cu zeidah si ti si ahcun Naaman thinghmui zawtnak kha. Mu kha. Naaman thinghmui zawtnak te kha Bawipa nih bia ka ruah. Tuzing ah ngan meditation ka tuah i Bawipa nih bia ka ruah cu si si tuzan ah chim dingmi kha Bawipa khal tikah mu. Le tuzan ah shin ke ho man kan theih na lo honestly. Nan Khrihfabu zei si ka thei lo honestly, right? I don't know. I don't know zei min ka thei mi lo. Sama kan nan min song hi minung pahnih lo ka thei ri hna tu mu. Ho man ka thei na lo mu. Oh. Ho man ka thei na lo. Na tin zo lo. Ka chim tik hin na ka ti hnawh rak ti hlah ka ti duhnak. Mu. A ruang cu nan state zong ka rak phan bal lo. Ka voi khat rak phak nak si. A voi hnih rak thongtha ka chim si. Ha. Van zo ti to si law. Syria siangpahrang pa i a ralbawi pa kha zei na si ral tampi a tei na tein a dam lo e ti kha ruat lo. Cu bantuk cu ti Bawipa Pathian nih ka nunnak a bia chimmi cu si. Ral tampi a va do na tiin oh sorry tu zing ah Bawipa nih a ka chimh te ngaihthiam hal ta kan duh hna. Nizan ah khan ka dak ka dak mi a tam ngai rua. Ka ti lo ka ti sual mi a tam ngai. Mah kha zaangfahnak tein ngaihthiam kan hal hna. Ka thin har ruangah ka dak mi si lo ee timi ka mu. Ka duah fah tuk ca khan ka dak sual mi si. Ka van i control kho lo i mah te kha ngaihthiam hal hna lo a ka ti Bawipa nih. Cun nan zapi tein rak ngaithiam u timi kha van chim ka duh. Kha ka van lui ko la. Ral tampi a teitu si ti. Kha ral a teitu pa sinatein zoh law a dam lo ee a ti. Kan rel cia cu sau tuk ai cak mu. Amah cu mithing hui a rak si ziar ee ti kha do law. Biakinn ah na rak ra ko lai na tin ti. Rawl ul ah na rak i thawh ko lai na tin ti. Thlacam ah na rak ra ko lai na tin ti. Mithing hui na rak si ziar kho. Mu. Pathian rian na ṭuan ko lai na tin ti. Khrihfabu chuan ai pe tu ko lai na tin ti ko. Mithing hui na rak si ziar kho ka dawh mi hna. Ral tampi a tei ko na tin zei mithing hui a rak si ziar. Mithing hui rak si ziar. A bawipa ca a siangpahrang ca he tiah ral a va do a va do na tin zeidah rak si kha mithing hui rak si he. Nangmah zong i bawipa ca kai pe na ti ko lai na ten zei mithing mui rak si foi te ka dawt mi hna. Bawipa ca kai pe, Bawipa rian ka tuan, oh Bawipa ca thla ka cam na ti ko lai na ten Naaman thingmui bantukin ral a teimi na si ko lai na ten mithing mui na rak si kho. Le cu caan ah tusan ah shin i ka mun ah shin cu bantuk minung na um sual si ahcun tusan ah Bawipa nih damnak in pe hram hna seh. Hallelujah! Hallelujah! Tusan ah in Bawipa nih luatnak in pe hna seh. Kha ruat tuah, ruat tuah. A timi cu a hme pahnih ang ka van rel tuah la mu. A pakhatnak in hme pakhatnak ka van Syria siangpahrang i a ralbawi A ralkap bu hotu Naaman cu Bawipa nih amah thawngin Syria cu a tei. Sorry, teinak a pek caah a bawipa mithmuh ah mingan le hmaizah ngaingaimi a si. Amah cu a thawng i a ral a ṭhami a si. Kha. Sihmanhsehlaw a timi cu zeiti kha mithing hmui a rak si. Ka dawtmi hna, rawl nih le ul ve ko ti, thla le cam ve ko, zarh fatin te biakinn phak ve ko. Lo mai? Cheuhra cheu ka zong pek ve ko lo mai? Thawhlawm zong pek ve ko lo mai? Natin zeidah rak si ziar ti? A thing hmui ziar e. Mak tuk. Tuzan ah hin cu bantuk cu um ve sual maw? Biakinn ah na rak ra ve ko ti. Bawipa ca cheu ra cheu kan ti Bawipa na pek. Tha tuk ko e. Kha zo tuah. Bawipa na pek zia na dam lo. Bawipa na pek zia nai lawm kho lo. Bawipa sinah rawl na ul thla na cam biakinn na ra zia nai lawm kho lo. Mithing mui na si ca nai lawm kho lo thei ma. Na zawt caan ai lawm kho lom thei ma? Tiu cha cun ka dawm in atu zan ah sin Pathian fadawt vialte hna cu bantuk kan si ahcun mu atu zan hi kan dam zan ah Bawipa nih ser a duh ti si. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Clap for Jesus. Ha. Kuva beng to si Bawipa Jesuh cha nan ku zong a tlong di cang lai hi. Cucu kha Bawipa fale vialte na ruat tuah u. Mu. Bawipa ca ai pe tuk. A Bawipa ca he te Syria ral a va do piak. Lo mai ral tampi a va thah. Sihmanhsehlaw zei a si kha a rak thinghmui ziar ko. Atu ni ah in ka dawmi hna ral na tei ko lai natein a teitu nangmah na zawn ahcun zeidah santlai? Kha ruat tuan hau si. Cusa Bawipa fale vialte hna tuzan hi biatak tein ruat tin hau si. Ha. Zei tuah amah cu a thawng tuk a ti. Asinain zei si mi thinghmui a rak si e. Phundang in amah cu thawngṭha chim a ṭhawng tuk. Natin zei mi thinghmui si. Amah cu Bawipa le ai bei pek a ṭhawng tuk. Sihmanhsehlaw zei mi thinghmui si. Mi a ngaithiam kho lo e. Mi a daw kho lo zei ruangah mi thinghmui a si caah a daw kho lo. Kha zawtnak a neimi cu na thei cu ti. Zawtnak a neimi nih kan si kan si vang suak kho lo ma. Mi nih a kan ti men a zei kan si vang sual lo mei. Kha. Cucaah cu tu zan ah sin ka dawmi hna. Amah cu amah cu a thawng a ral a ṭhami a si. Sihmanhsehlaw hmuh lo tein si lo mei a rak zaw ziar ko e. Kha Bawipa lei ah kan i pe tuk kan ti ko na ten zai hmuh lo tein hohmanh nih theihpiak lo tein a rak zaw ziar khomi kan tampi ka dawmi hna. Rak zaw ziar khomi kan tampi. Bawipa lei ah lam ai pek ko e kan ti lio ah salomai mah ten tha a rak i duhmi hna an tampi kho. Amak tuk pakhat cu sayapa thla ka campiak lo ka ti pum di ah elo ti zei na thla ka campiak lai ka ti le thla na ka campiak din keimah le keimah kai that la ka ti. Ha ruat o. Thla na ka campiak din keimah le keimah kai that la ti ha. Ruat tuah ruat tuah. Cu bu cun zoman ka dawmi hna. Atu ni ah sin Maw Pathian fadawt vialte hna tuzan ah sin ruat tuah law na thingmui zawtnak hi Bawipa sin dah ti lo cun Bawipa bia dah ti lo cun damnak um ti lo hi. Ha. Vawlei cung ai sin na theih ko cu zeitluk in dah Pathian bia mangṭam a tlun cang timi na fiang ko lo ma? Hi nan ram le bang ah cun lo mai Pathian bia mangṭam a tlun ding hi a mak tuk. Zeitluk dah mangṭam a tlun kan pastor te nih Pathian bia kan chim mana zei kan ngai tu ti lo a ruang cu mangṭam a tlun cang ca si. Kha. Cucaah caan ṭha na ngeih lio te hin Bawipa bia hi na damnak ding caah hin hi receive rak tuah zungzal rak lak zungzal hallelujah kha ati Syria mi hna nih ralhran i an kal tawn nak ah khan nak ah hin voikhat cu ati Israel ram in ngakchia nute pakhat hi an tlaih i Naaman nupi tuammawitu ah a cang e ngakchia nute ti sali an tlaihmi nute khua Israel ram in ho te dah lut Naaman nupi tuammawitu ai cang. Ka dawtmi na tu nih hin mi nih zei na rel lo mi te khan nangmah damnak ding caah Bawipa nih a phi rak chia cu. Zei an na rel lo mi nu te Naaman nih ai sal nu a timi nu te kha Mi nih zei kan rel lomi te, nangmah nih zei na rel lomi te, aw phundang in nangmah nih keimah hi zei ah na ka rel lomi te ka si kho men, sihmanhsehlaw na ca damnak phurtu ka si kho ti. Zeiruangah Bawipa nih a lam tam tuk a nei, hallelujah. Kha ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Cucaah cun a ti kha. Cu Israel mi nu nih cun zeidah a hmu? A Bawipa dam lo kha a hmu. A mak tuk. A bawipa dam lo kha hmu piak e. Ha. Tuzan ah sin ho nih dah na dam lo mi an hmu piak ve? Na thlarau a dam lo mi te a ho nih dah an hmu piak ve? Na innchungkhar a dam lo mi ho nih dah an hmu piak ve? Na pum a dam lo mi ho nih dah an hmu piak ve? Tuzan ah hin aw an hmu piak cang si ahcun na dam tuan cang lai tinak a si. Nang cu hmuhter na duh lo cu lo mei? A ka hmuh sual lai na ti nei thup cu. Si lo e, a ti Bawipa nih. Kha, doctor te nih kan zawtnak hmu lo cun si pek ding kan thei lo cu lo mei? Thlarau ah ka dawmi hna, na zawtnak kan hmu lo cun zeitindah si pek ding kan thei ve hna lo cu. Le cu caah ka dawmi Pathian fale hna. Atu zan ah hin nangmah na zawtnak an hmuhpiaktu hi Bawipa dawh si aw. Cucu ho mang in hika i nan hmai a dirmi pa hmang in na zawtnak an chim cu. Khua ruat tuah. Cucaah cun atu zan ah hin kan dihlak te pakhat man bau loin Salawai Bawipa ka thinghmui zawtnak hi rak ka damter law ti hna usih. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Kha cucaah cun atu ni a timi cu Israel ngakchia nu te so lo ni kum kum chin ah khan khi mulin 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 ah King Crusade kan tuah cu khem ngakchia Zan tim ah khin kannih cu upa deuh pawl kha cu innpi chungah khan kan um cang. Ngakchia pawl khi karasa khin lente na cal cu. Lente na cal ciammam mi a mak tukmi cu cuka i ngakchia nu te nih khan lente na cal na khan khuachia hmuh cu. A ṭih tuk i a ṭap cu. A ṭap i mah ah khan a ṭah ah khan a pawng ah khem kan tuahnak ah Bawipa Thiang Thlarau a tongmi ngakchia kum 11 pa ti kha rak um ve. Cu nih cun a timi cu ai keimah nih ka cawnpiak khuachia ka ṭhawl u law zam tak hna ti kha ka cawnpiak hna cu mu. Cu pa nih cun ei lak le ngakchia pa te nih cun cu ngakchia nu te khuachia hmumi cu Jesuh min in chuak a va ṭhawl cu. Ngakchia pa ti kum 11 pa ti video song kan nei mu. A va ṭhawl Jesuh min chuak Jesuh min in chuak a ti. Ha cu ngakchia pa te nih cun khuachia ngakchia nu nih a hmuhmi cu a ṭhawl. Cu tian ṭhawl i ngakchia pawl cu an i pum cang ah khan motor parking ah khan an i pum cang i ruah lo pin zeidah cang revival ngakchia lak a rak tla. Revival thangnak rak phan ciammam i ngakchia pawl nih cun khuachia kan tei cang an ti le he tiah Bawipa sumpan an rak pek. Cu cun an rak au. Kan nih innpi ah kan um. Upa zeihmanh kan rak thei lo. Annih cu an rak tui tuk cang. Kara chung bak ah cun he ti Bawipa an rak thangthat an rak lawm tuk cang. Jesuh min khuachia kan tei cang ti ngakchia lawng te pakhat le pakhat thluachuah na pe thluam ahi. Ngakchia lawng te ho kan fial bim lo. Kha ruat tuah. Cucu Bawipa nih tuahmi cu si. Kha ruat law. Cuka i ngakchia pa te nih cun ka nu le pa nih kan hmu lomi khuachia ṭhawnnak kha a tei cu. A mak tuk. Cu zan cu nazi pakhat revival a tla mi kan theih cu nazi 12 lei chim mu. Di kho ti lo. Zeiruangah? Ka dawtmi hna, Bawipa Thiang Thlarau umnak ah hin nitang ka chim cang kha. Na duh zong duh lo zong a luatnak a um. Amen. Na duh zong duh lo zongah damnak a um. Na cohlan zong cohlan lo zongah, na hmur nei bo zong bo lo zongah, Bawipa Thlarau umnak hmun ah cun na luat kho ti lo, Bawipa Thlarau nih an tlaih lai. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa Thlarau nih an tlaih lai. A biapi tuk ee, a biapi tuk. Ngakchia nu te nih khan ee a ti. Naaman a bawipa a zawtnak kha a hmuh tikah khan dai tein a um thiam lo. Na innchungkhar ah khan nan zawtnak nan i hmuh tikah dai tein nan um ko rih si ahcun ka dawtmi hna tlawmpal ahcun khi ram tha lei nan kal cang lai. Yes ko cu. Kan zawtnak kan hmuhmi cu a tha tukmi si. Zeiruangah damnak si kha Bawipa nih kan pek cang lai tinak kha si. Hallelujah! Hallelujah! Cucu a biapi tuk he. A biapi tuk he. A biapi tuk. Kha ruat tuah. A Bawipa a zawtnak kha a hmuh tikah ngakchia nu te nih dai tein a um kho lo. Zeidah a tuah? A tuahmi bia cu hi si. Cun a bawinu sinah cun Samaria i a ummi profet sinah khan sinah ka bawipa si va kal selaw ka hei duh dah ee. Hallelujah. Ngakchia nu te nih a chimmi si. Upa nih chimmi zong si lo. Siangpahrang nih chimmi zong si lo. Phundang in atu kanmah Khrihfabu contact in kan chim si ahcun pastor nih chimmi zong si lo ti. Kan church minister ka ṭhi zong nih chimmi si lo. Ha. Zeidah ti? Ka kal la maw kal lo ti. Ai ruat. Tuzan ah hin ka dawt i ruah caan si lo. Nazi tam deuh nei ruah si le nazi tam deuh na no chia la. Ha ruat lo. Ani cu zei na tuah? Ka zei ka duh dah? a thinghmui zawtnak hi a hei dam ko hnga tiah a ti. A mak tuk ee. Hallelujah. Atu zan ah hin ka dawtmi Bawipa fale hna. Israel minu ngakchia nu te nih ka bawipa hi zeitin ti kha prophet pa sinah Pathian mi pa sinah va kal selaw cuka cun a hei dam ko hnga dah ti amak tung ni che ka bawipa hi na mah tluk kan ram a ṭhami bawi zong si fawn le salomai doctor sizung ṭha ṭha va kai selaw a ti bak lo e. A ti lo e. Mu. Shadali sizung tha bik ah va kal selaw ti lo. Khoi na va kal se ti Pathian mi pa umnak va fung selaw ti hallelujah. Pathian mi na umnak ah khan ko luat na um cu. David zong kha a ral kun a zam i a nu le a pa inn ah tli lo Samuel inn ah va tli. Saul nih a dawi ciammam i tuah. A va dawi ciammam a tli ciammam i a nu le a pa inn ah a tli rua lai ka ti Bible ka rel lengmang a nu le a pa inn ah tliknak ka hmu lo. Ka nu le ka pa nih bia an ka chim kan lai ti a ruahchan lo ka dawt mi hna. A kalnak cu zei Thiang Thlarau rian a rak ṭuannak hmun Mara khua pakhat va phan. Thiang Thlarau rak cawlcanghnak hmun ah va phan. A ral pawl cu Saul nih va dawi u David va tlai u ti zei dan tuah. An va kal ciammam i David le so, sorry David le Samuel cu cuka Mara khua cun Bawipa an rak thangṭhat cuahmah ko ti. Amak tu ti. David mah tluk lungrethei ral lakah va kal va tlik lio ah kha ruat aw nang le kei susir kan thangṭhat kho ti lo lu cu ti. Ha. Nang le kei si lo mah tluk in lo mei chun ni tang rian ka tuan cang i biakinn ah ka rak rat na si pan hi ka thangṭhat i ka ba tuk nan ti rih lai. Ani cu si lo. Kha ral lak pak in a van thli ciammam zei na tuah. A tuahmi cu Bawipa kha thangṭhat ee. Hallelujah. Tuzan ah hin ka dawtmi hna rak ra ve hmanh Bawipa thangṭhatnak ah hin. Bawipa cu a thangṭhat ciammam i a ti. Saul le a ralkap pawl nih an dawi i David hram an tlaih rua lai ti na lakah David an tlai ti lo. Thiang Thlarau nih anmah tu tlaih hna. Hallelujah. Thiang Thlarau nih cawl kho lo tuah hna. Cu tikah cun tuah David sin an thangṭhat ve. Hallelujah. Amak tuk e. David sin ah Bawipa an thangṭhat ve. David an tlai ti lo. David pawng an hel peng. Natin zei an tlai kho ti lo. Zei ruangah Bawipa Thiang Thlarau umnak ah cun aw ral le ral zong kha hawikom an rak si ziar e. Amak tuk hallelujah. Atu zan ah Bawipa fale vialte hna. Hika hmun ah Khrihfabu hna a rak rami vialte hna. Atu zan hi zei ral nih dah an dawi ve? Ruat tuah, ruat tuah. David cu Saul nih a rak dawi. Nang teh zei ral nih an dawi ve? An dawi tuk cu ve hrim lai cu mu. Cucaah ka dawmi na nang khoika lei dah na tlik ve lai? David cu siangpahrang sorry David cu a nu le pa a chung le lei a tli lo. Bawipa khoika dah rian tuan hi Bawipa mi hna khoika dah um ti a tli ko cu kha ruat tuah. Bawipa umnak fu cu ka dawtmi hna luatnak a si. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa umnak na phak ahcun ka dawtmi hna na ral nih an tlai man ti lai lo. Zei ruangah Bawipa umnak kha the presence of God they feel so much. Hallelujah. Sak lo mei tanai hla na ka sak mi kha. Your goodness is running up, is running up to me. Sak lo mei. Oh my life you have been faithful. Mak tuk si. David nih a kal pa zong a zei si. Yes Lord, you are faithful to me. Amak tuk. A ral hmai ah tlik zuam zongah a ral nen dawi chuam zongah zai Bawipa ka ca sum na tlak peng ko ti peng rih cu. Atu cu nang le kei cu si kan ral nih a kan dawi poah ah biakinn man kan phan siang ti lo kan phan kho ti lo ei kan ral cu ai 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 kan ral cu phun dang chia rih kan dawla nih a kan dawi man ah biakinn kan phai kho ti lo. Ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Cu dola cu mama tuk cu na ngan ko hnga ka dawmi hna Pathian fale hna. Tuzan ah shin ruat tuah na usih. David cu si lo. A ral te a thihnak ding tiang a phanmi ral nih dawi. A dawi. Dai tin um lo. Ka kal. Pathian mi pa prophet pa umnak prophet pa Bawipa thangṭhatnak hmun a va kal. Bawipa rak thangṭhat. Saul nih a voi hnihnak minung phoi a rak thlah ṭhan hna. Zia a voi khan a kalmi khan kir ti hnga lo ti. Saul a lungthing tuk sang. Zei ruang nan rak kir ti hnga lo. Eh kir hlah eh Bawipa nih pei tong cang hna cu. David lei cu chim hlah thiang thlarau nih tong vir cang hna. Hallelujah. Hallelujah. Aya. Ka ruat ruat ruat. Cu ahcun na tuar i a voi hnihnak minung a thlahmi hna zong nih zei an tuah? David kha an tlai in an tlai kho lo. Hallelujah. A tlaih tein an tlai kho lo. Zei ah hme an tlaih khawh khi hnga ka dawtmi hna. Bawipa thlarau umnak a pei luatnak um cang cu. Ruat tuah. An tlai kho lo hrimhrim. A tong zong an tong lo. A voi hnihnak pawl nih zong an tong kho lo. Saul a khuaruahhar tuk cang. Eh, keimah kutan bak va kal ning ti. Amai. Zan tua Saul cu a van i thawh ve le Rama khua van lam bak ah an umnak hmun phan rih lo eh. An thangthatnak hmun an phan rih lo. Rama khua van lam ah dakaw Thiang Thlarau nih tong sang su. Kal pan hok holh cuk mak sang ti Bible nih. Holh chuah ma cang ti. Kha ruat tuah. David thla maw va tlaih rua lai ti na laka lo mai. David tlai lo in zai. David hmaika tu ah Bawipa rak thangṭhat ve. E kha ka dawh mi hna. Atu san ah hin nang te zei ral nih dah an dawi thluahmah lio si? Ka dawh mi hna. David bantukin Bawipa umnak the presence of God ah hin rak ra ding hna usih. Cuka cun luatnak um he. Na tha ba tuk cang lo maw? Vawlei na dawimi khan na ba tuk cang lo maw? Vawlei dawi in kan tlik pengmi na kan ba tuk cang lo maw? Ka dawmi hna, Bawipa umpinak Thiang Thlarau umnak ah hin rak i din ve cang hna usih. Hallelujah! Rak i din ve cang hna usih. Nang zei can dah vawlei na dawi rih lai i Bawipa in ai hlat rih lai kha ruat tuah. Naaman cu a zaw chin lengmang, a zual chin lengmang kha ruat tuah. Prophet pa sinah tuan te na kal che cun dai tuan te na dam ding kha si. Bawipa sinah tuan te na kal ahcun dai tuan te na dam ding kha na si. Sihmanhsehlaw nang cun nei dukdak. Lai holh in dukdak cu ti si. Ka van chuah sual. Ha? Kei la holh ka thiam tuk lo cu. Kal pah, kal lo pah lo mai. Dukdak ai a. Dukdak zumtu kan tam tuk ti. Ruat tuan nau si. Cucaah ka dawtmi Pathian fale vialte tu zan a sin na nunnak dihlak hi van i check than law. Bawipa, ai dukdakmi nun ah nun ka fuam ti lo rak ti ve tuah. Na kik le kik lo lo si lo mai. Na lum le zai. Lum lo lo. Na, na ki zong na, na kik lo, lum zong na lum lo si zai si. Ya. Ki zong ki zong ki zong ki lo, lum zong lum lo te. Chak dingmi kan si ding hi Bawipa nih duh lo dakaw. Bawipa fale hna. Tusan hi van ruat ti hna usih. Hallelujah. Ruat ti tuah hna usih kha. Naaman cu ti kha lo mai. Ngakchia nu te nih a zawtnak hmuh piak i e maka doctor pei sibawi tha tha num kha sizung a pei sibawi tha tha na na ti lo. A ti lo. Zei ti prophet pa umnak a va kal si lo ti. Phaisa hau lo e ti. Hallelujah. Hallelujah. Phaisa hau lo e ti. Va kal ko seh in au ta hlah seh ti. A va kal ahcun a rak dam ko lai e ti. Kha ruat lawm. Timi cu kha. Cucaah Naaman cu a va lut i a bawipa kha cu bantuk kha bantuk in Israel ram ngakchia nu te nih khan a chim tiah a chim. A va chim cang a nupi nih. Ha, ruat tuah. Mi tampi innchungkhar su si law zeitin ka va chim hnga? Ngakchia nu ten dom te a ti ve bak cu a kan zawh te ning kan ti ko la cu. Mu. Ngakchia nih kan sal cia cia nih dakaw mah te cun a kan zomh te cu na zawtnak hi dakaw kan zomh te cu kha ruat tuah. Hoi. Ti a fawi te, ti a fawi te. Zei ruangah maka zawn ai sin si lo mai damnak ding ca ai thlop peng ve mi si lai cu thli tein hmuh lo tein ti. Jesus kha ruat lo. Zei bantuk si hmanh ah ti. A siangpahrang pa kha a chimh. Va kal law Israel pa siangpahrang Israel kha ti ka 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 van ret la mu. Cun Syria siangpahrang nih khan va kal law Israel siangpahrang cu ca ka kuat lai ti a ti. Kha thatin kai piak lawm. Ngakchia nu te nih kal a ti na kha ka si. Ka zapi te la hol nan thei maw? Okay. Khoi ka dah kal a ti? Ha? A ralram ti cu hi. Ai ai. Ngakchia nu te nih va kal a tinak cu prophet pa sin sa lo ma? Kha ruat. Ngakchia nu te nih va kal law tinak cu prophet pa sinah sinatin ca tialnak cu kan si. Siangpahrang pa maka khan piatana cu chuak cu si. Mi tampi Bawipa nih va kal kan ti kan kal lo e kan pial sual ruangah piatana chuak cu. A taktak cun ngakchia nu ten timi cu prophet pa sinah va kal ti cu siangpahrang pa sinah ca zong tial a ti lo cu. Ca hei tial law eh special in calling le thak ei tuah ti lo. A timi cu ei prophet pa sinah va kal seh law. Ha. Cu bak cu na mak tukmi cu khuaruahhar in mu. Kha ruat law. Siangpahrang pa nih cun Naaman ralbawipa ca cun ca special a tial tial le kuat lo dingmi hmun ah kuat sual. Ha. Atu zan ahin ka dawtmi kan innchungkhar hi ton lo dingmi kan ton sual ve maw? Pa lo dingmi na kan pa sual ve maw? Chui lo dingmi na kan chui sual ve maw tu zan ahin? Ruat tuah si law, ruat tuah si law. Cu bak ah cun na timi cu kha. Hitin na ti. Ka, ka lak ta lai. Ka lak ta a cakuat mi kha cu ka lak ta lai. A hme pasarih nang kal. Cun ti Israel siangpahrang nih ca cu a rel dih tikah a puan kha aa thleh a ti. Keimah cu damter kho tu mu ka si ti colh ko. Thinhar colh ko. A bo colh ko lo mai. Damter kho tu ba ka ruah. Zeitluk in dah ral thaw duh hi zo tuah ti ko kha. Ha ruat tuah. Atanai hna goodness of God timi kha van sa tan si. Van ruat thoi. Tusan ah hin na nunnak van zoh ṭhan law na cakuat hi Bawipa sinah maw phak si lo le khika khin dah phak ve. Ka dawh men ha. Naaman cu a siangpahrang pa nih a hloh deng kha. Zeitluk in thlarau thawh duh ti va zoh duh ti. Hitin a timi cu mi kha a theih kho i a nunter khotu Pathian maw ka si i hi mi pa nih hin salama hi mi pa nih hin mi pa pakhat cu a thingmui zawtnak damter awkah bia a rak ka cah. Ruat hmanh u. Ruat hmanh u. Ruat hmanh u law zeitindah keimah he i siknak a kawl kha hngal tuah u a ti. A taktak ngaingai ahcun i siknak a rak kawlmi si lo cu. I siknak ding caah ca rak kuatmi si lo cu. Kha a ralbawipa damnak ding caah ca rak kuatmi si. Naten zei si a cakuat kha ai pel caah khan a cakuat kha a tlun lonak ding hmun ah tlun sual caah khan si. Tuzan ah hin ka lawm in ha. Na inn chungkhar ah hin mu cakuat a peng palo na ra ve sual maw? Hitin a ti a tanglei hin. Sihmanhsehlaw ti zaangfah na ti ka rak zul tau lo. Sihmanhsehlaw Pathian mi Elisha nih Israel siangpahrang nih a puan aa thleh hna ti kha a theih tikah Siangpahrang cu bia hei cah i zeicahdah na puan cu na thleh hna? A mak tuk ti. Ka dawh mi hna, zeicahdah tu hi na thinhar? Zei dah na thinlung puan an thleh piak ti? Na puan kha thlek hlah, a pam. Siangpahrang pa nih a puan a thle ti kha Pathian mi pa nih a theih tikah dai tein um kho lo. Siangpahrang ka pa kha bia cah cu kha. Atu zan ah kan nunnak ah chin ka dawh mi hna nang te siangpahrang pa bantukin zei puan dah na thleh sual ve? Na zei puan dah na thleh ve tu zan ah hin? Na zei thin dah har ve lo ei? Kha ruat tuah. Bia cah ka sin rak seh ti. Israel ram ah Pathian mi um hi thei seh ti hallelujah. Awak tuk. Bawipa fale vialte hna hi nan Seattle khualipi ah hin hi ka hin damnak um ti hi rak thei ve hna seh ca mi vialte nih mi vialte nih rak fu ve hna seh ca Chakalama tu cu silo zei kan mah man kha kan i tlum ti lo ti ha avan ti rih mi cu atin ati Zeicahdah na puan cu na thleh hna? Israel ram chungah profet a um ti kha a hngalhnak lai keimah sinah zei ratter tuah. Ka dawh mi hna, a phi a ngeitu kan si hau. Ratter tuah u ti. Kha maka zawn ah khan va langhter ka duhmi cu Pathian biathli na theih lo ahcun an ratter zong ah phi na nei ti lo kha. Pathian biathli biapi tuk cang ka zawn ahcun. Elisha nih cun a ra lai i zeitin ka tuah lai ti kha biathli a nei cia cu. Tuisan ah hin ka dawt mi hna kan Khrihfabu ca hin ka dawt mi hna biathli nei cia hna usih ca a rak rat tikah kan phisin colh ko lai fawi tuk lai. Zei ruang ah dah ping le pang kan suk mi tampi cu Bawipa biathli kan ngai duh lo. Kan ngai duh lo. Kan vaivuan. Kan vaivuan. A timi cu zeitin a ti? Ka sinah rak ra seh. Keimah hi kan i tong lai ti piah tana nei mi pa kha, dam lo mi pa kha. Doctor pa he vai tong hna seh ti lo. Hallelujah. Atu zan ah hin ka dawm in ha. Na piah tana he Naaman bantuk in chukcho in na vak ve sual maw? Na zawtnak he chukcho in nai chika lei na kal chika lei na kal che salamai nai thui peng ve sual maw? Mi kong cei ah nai thui peng ve sual maw? Mi ṭhatlonak cei ah nai thui peng ve sual maw? Naaman bantuk in khat lei ah kal. Simpi lo khat lei ah kal simpi lo. Tuisan ah Bawipa nih in tong seh. Can we get amen? Ai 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 ai. Tuzan ah Bawipa nih an ton lai le pei na luat lai cu. Thaizing a vapi khan ti lai lo ma thinghui kha. Atu zan hrip ti Bawipa nih thianter khawh. Hallelujah. Hallelujah. Atu zan thim thim Bawipa nih thianter khawh. Cucaah Bawipa fale vialte na tu zan van ruat than, van ruat than. A timi cu cun ti Elisa nih cun ti a sinah lamkal pakhat a hei thlah i a ti va kal law Jordan tiva voi sarih in va khol a ti. Mak tuk ti. Ai ruah ning rak si lo ti. Ra la le ho Jesuh min dam seh ti ti lo ral ti lak. Ra lai le kut ah ka suan piak lai le pei Solomon Jesuh min in ka thingmui zawnnak in nawl a pek lai le a dam lai i ka luat lai cu ti. No a si lo e ti. Kha ruat tuah. Khoika dah va kal seh ti? Jordan tiva va kal seh law ti. A mak tuk eh. Jordan tiva Jordan a sullam cu thlarau biathli chim si ahcun victory tinak si. Jordan a sullam cu victory tinak si. Kha ruat tuah. A sullam cu si khoi ka kal ti victory ka khan vala law tinak si. Teinak ka khan vai lak, damnak ka khan vai lak kha. Ruat tuah, ruat tuah. Jordan cu zei si rih? Atu chan ka chim si ahcun Khrihfabu kha si. Bawipa Jesuh kha khoika dah thuro bantuk in chiat a rak chon Jordan tiva mate. Ha ruat tuah ruat tuah. Bawipa Jesuh zong kha Jordan tiva Bawipa nih rak chon. Thiang Thlarau nih rak chon. A pa nih rak chon. Tuisan ah ka dawmi na si biakinn Jordan tiva ah khin Bawipa nih chawn ve na si ca. Hallelujah! Bawipa aw nan theihnak Jordan tiva cang ve seh ca. Nan chiannak Jordan tiva cang ve seh ca. Nan damnak Jordan tiva cang ve seh ca. Hey, hallelujah! Aya. Aya. Ruato, ruato, ruato. Pathian fale hna. Jordan tiva va kal seh. Voi sarin vai hnim seh. A mak tuk ee. Cu bak ahcun zeidah um ti? A van timi kha. Sihmanhsehlaw Naaman cu zeidah tuah? A chin a hung ee. Ziah ka kal hnga e ti. Hi ka Khrihfabu lawng hi maw Khrihfabu si tinak a si. Hi pastor pa lawng hi pastor tinak a si mu. Pastor dang tampi ram ko zei ruang ka kal hnga tinak a si. A bak tuk ee. Ka puak le lawm in la te kha. Voi khat cu pastor pakhat pa hi Delhi ah camping tuah a kal. A kal ka theih ni bakin khan zarhkhat chung a camping caah rawl ka rak ul piak cu. Kha pastor pa nih khan a rak thei lo. A rak thei lo. Kei cu rian ṭuan pan rian kan huan si mu. Kai din po ah khan innta khan kai lok khum le Bawipa hi pastor pa hi rak hmang. Hi pastor pa hi thluachuah na rak pe. A camping ah Bawipa nangmah nih sumpa na rak co ka ti. Thla ka cam zar ka chung. Bawipa Pathian i fa taktak in rian a va ṭuan ti. A rak tlung cu mu. Chim cang. A chim i zeidah tuah ti si ahcun mu kha a timi cu a van tlung le a van tlun tlawmpal ah khan Bawipa nih a lei hi a phih a holh kho ti lo ni thum chung Bawipa nih a lei a phih le a nupi a chon zongah ca ṭial in chon cang a fale chon zongah ca ṭial in chon cang a ni thum zing ah khan Bawipa vancungmi nih an rak ka ton ti pastor pa nih a chim ning a mu. Bawipa vancungmi nih an rak ka ton i a ti. A chimmi cu si. Va kal law rual cung sinah khin va kal law thla va camter ti. Kha ruat tuah. Elo ti an nupa an nawl an ngai tak ti. Mah lio ahcun Pathian zarong ka ṭuan lo cu mu. Church school saya te kha ka rak si lio si. An rak ra an nupi nih ca rak ka kuat i a kan ra kho maw a ti rak ra u law ka ti nupa te cun rak ra laksawng India lei cun an rak i phurmi ka den kha India ka den kha an rak i put i an rak ra ke kan in leng mi hi laksawng kan in put an ti cucun Bawipa sin ah thla kan cam piak law in ka ti a taktak ah cun mah pastor pa nih keimah thla ka cam piak ni cu Cucu rak ra. A chim cang. Bawipa vancung mi nih va kal law ruah cung i thla vai camter law ka ti e ti si. Simora siapa ke man cam piak la tu chai ma chan se. Jesuh min in hol kholomi thach thach ka pek. Mu. Ma khan a lei hol khai ai har tu cha. Ha a ruat lo. Cutluk in camping a tuah i thawngṭha chim ko mi kha a rak tlung bak in holh kho lomi kha sullam nei tuk cang si mu. Cu bak ahcun Bawipa nih zaangfah ciam le a van holh cu van holh ko. Tu tiang holh ko. A bit thai mi kha si lo. Bawipa nih a lei kha control piak mi kha si. Ruat. Naaman cu a thin hung ti. Ai nautat lo. Pastor pa cu. Nate Naaman cu ai nautat. A zei ne mak cu ka kal hnga i ti thin hung kha ruat tuah. Atu zan hin ka dawt mi hna nai nautatnak nih hin na thluachuah innka an khar piak sual lai. I nautat hlah usih. Amen. Keimah kan i tinak nih hin zei zeihmanh a ṭhathnemter lo ka dawt mi hna. Kan nikhua le lam kha a tlaiter. Kan luatnak ding le lam a tlaiter. Kan i porhlawtnak nih an tamci pakhat man a deng lo. Cucaah cun tusan ah Pathian fale vialte hna kan dihlak te hi kan dihlak te hi Bawipa nih kal kan ti cun kal hna usih law vai hnim hna usih ca. Hallelujah. Hallelujah. Va kal law ti elo ti lo a thin a hung tuk e ti. Cu ahcun kha zo law amah tu piangthar lo in a zultu pawl an piangthar. Zia Bawipa kha ka rem hlah tin ti. Sihmanhsehlaw Naaman cu a thin a hung i a thin a hung i a kal i zohman ka sinah a hung chuak lai i pei a dir lai i hallelujah voi saria ka au piak lai thluachuah ka pek lai ti lo cu ai ruahchan tukmi cu ka si su a rak ra lai pe dir lai ka hmai ka ti salamai hallelujah bawipa sunparnak voi saria pek lai i thluachuahnak ka pek lai Jesuh min in hi ka zawn ai dam ti lai nawl a pek lai pe ka dam lai cu ti ai rak ruah cu A rak si ziar lo ti. Kan Pathian nih hin na damnak ding caah nilan tam tuk an hei ka dawt mi hna. Nilan pakhat lawng kan kawl ding si lo. Seattle hmanh ah hin lam tam tuk um si lo ma. Sinak in Bawipa nih lam tam deuh an ei hi te na si ca. Ha! Ati Pathian Bawipa min kha au lai i kha ka thingmui zawnnak zawn ah khan a ka a kut a zau lai i mithing hmui hi a ka damter lai tiah te ka ruah e ti a ruah a ruahnak si cu cucaah dakaw kan ruahnak in kan rat peng kan dam khawh lo cu. Kan ruahnak in kan rak rat peng caah Bawipa kan i tong kho ti lo. Ka ruah ning si lo, ka pom ning si lo kan ti peng caah atu ni tiang hi kan caan kan tlaiter ka dawt mi hna. Naaman zong a pom ning si ti lo. A pem ning si ti lo. A rak pem mi a rak i dang ziar. A rak i dang ziar. Ka ruah ning, ka pom ning, ka thiam ning a ti. Mah ta chun pei ka ruah cu Kha ruat tuah. A taktak ahcun amah tu kha ai lawm tuk e semaw tiah nawl ngai tin Jordan tiva va kal colh ding sak lo maw? Cucu nawl ngei lo zai mah a phun zai dah cu aw. Maw kha he tiah phun zai ta cu. Phun zai ta phun zai ta. Kha ka dawtmi hna a phun zainak a thi kai cu. Phunzai tuk na thi kai. Zei ruangah ka dawtmi nan thin a har peng i cu nan thi kai la cu. Kha ruat tuah. Ani cu ti khan si lo he ti. A phunzai. Cu tikah ka pa an ti prophet nih khan thil ngan pakhat khat tuah in fial seh law tuah lo in na um hnga maw? A si kun ahcun Va kholh law va thiang an ti tikah hin kha zaangfahnak tein rak ka zul tau law zeitluk in dah tuah chinchin awk a si tiah an ti. Hallelujah. A pawngkam tu khan rak piang thar ai. A zultu pawl rak piang thar an zulmi minung pa kha piang thar lo. Mak tuk si. Kha. Cucaah tu na terimi cu cucaah Pathian mi bia bang khan a va kal i Jordan tiva chungah voi sarih a vung i hnim i Saloma cun a taksa cu a dam i ngakchia note tisa bantuk a si i amah cu zei a thiang e. Ah. Tizan hi ka dawt mina hi ka hmun an i hnim tuah hna usih. Thiang tein tin cang hna usih. Kan thurhnawm tuk cang hi i kholh ta kan hau. Ai hnim i e a ti salomai. Voi sari ai hnim i. A taktak ahcun Jordan tiva cu a damnak si lo cu lo mei. Va kal law timi bia te kha damnak cu si. Va kal law na dam lai timi kha damnak si. A nawl ngai le van tuah tak tikah cun zai ai ruah lo mi pi zai a tak cung i phar vialte a thiang dih ee. Hallelujah. Tuzan an ka dawmi na nan innchungkhar ah hin zei bantuk dah nan nei ve nan hnawm khual ve na hnau hi. Hmm. Hmm. Di. Hmm. Kawl khua thalam Jesuh a pan a zawmi an damnak ding le Di in di in si. Sa ta lai mu. Kawl khua thalam Jesuh a pan a zawmi an damnak ding le a thimi an thawhṭhannak Thihnak lam lei aa ching. Kan Bawi Jesuh a tuar kho lo, a tlau ciami a kan kawl. Sualnak hma he kan um lio ah ka fara kan damter la. Hallelujah. Tlawmpal te vai khim san ter ko. Kha lo. Bawipa nih ti. Ra kan damter lai ti cu. Asiahcun nang le kei kan rian cu zei? Kal ka si. Ka rak damter kha Bawipa rian si. Cucaah tuzan ah kan ran ahcun zei? Kan dam lai. Hallelujah! Hallelujah! Ayya! Come on, clap for Jesus. Where is your hand? Praise for Jesus. Hallelujah! Ka dawmi Pathian fale hna, Nangmah le keimah cu Bawipa sin kan kal kha kan rian a rak kan damter le a rak kan luatter kha mah rian si. Kan rian cio kan ṭuan a hau. Kan rian cio kan ṭuan a hau. Mipa Naaman zong hi zei kal cu zok selaw a dam tuan lai cu. A thian a tuan lai cu. A vuivainak ah a ni le khual a caan a sauter su kha. A chim le cang ah ten i thawi ku thaw chol ko ding mi. Shalom ai. Tuzan ah nang te zei cen na vuivai ri nai tim ka dawh mi hna. Zei cen dah kan vuivai ri lai Pathian fale hna. Kha mah hla kha nan nei ma, PowerPoint nan nei ma. Kha van ruat tuah u. Kan thun mun te man sat o se. Hallelujah. Thank you Lord. Jesus. Kawl khua thalam Jesuh a pan a zawmi an damnak ding le a thimi an thawhṭhannak thihnak lam lei a chim kan Bawi Jesuh a tuar kho lo. Hallelujah. Ka fara kan damter lai. Pathian a thazia hi nifate in chim law fahniang rocotu a kan ti nifa kan nunnak ca nifa kan nunnak ca ei ding rawl a kan pe thlarau nunnak petu a si thlarau nun ah mitcaw kan si thlarau nun ah. Hallelujah. Thlarau mi phar kan si. Rili sen kan thawnnak si lo. Nelvapi kan teinak si. Jordan ah damnak um lo. Hallelujah. A bia lawng kan ca damnak. Amen. Hallelujah. Pathian a thazia shi nifate in chim law fahniang rocotu a kan ti nifa kan nunnak ca nifa kan nunnak ca ei ding rawl a kan pe thlarau nunnak petu a si. Pa chan salnu Lydia hmang in Pa chan salnu Lydia hmang in zumhtlak sal ṭha pawl a dir ve. Anmah le sining te chia Pathian ram ca an kal an kal. Judah nu nih rimhmui man sung a ngeihchun he Jesuh a pan. Hallelujah. Chumi lungvar cu a co. Pathian a ṭhatzia hi nifate in chim law fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca ei ding rawl a kan pe. Thlarau nunnak petu a si. Dirhmun sang le nauta zong hi dirhmun sang le nauta zong Bawipa min kan i khat daithlang in rian ṭuantu hna cu dantatnak an huah lai. Hallelujah. Kan ṭuan khawh tawk fialmi kan si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pathian a ṭhatzia hi nifate in chim law fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca nifa kan nunnak ca ei ding rawl a kan pe. Thlarau nunnak petu a si. Kha ruat tuah ka dawt mi hna. Tuzan ah hin Bawipa fale hna, nang le kei kan damnak cu Bawipa bia a si. Hallelujah. Cucaah tuzan na theihmi Bawipa bia hi na damnak ding ca Bawipa nih thluachuahnak a pek khawh dakaw. Dam taktak a duhmi caah cun Bawipa nih ai harhmi um lo ee Pathian fale hna. Ai harh lo hrimhrim. Cucaah tuzan ah hin a thli tein na rak zaw ve sual maw? Na nunnak van zoh hlah. A thli tein na rak phar ve sual maw? Hawi nih hmuh piak lo tein inn khaan chung te ah puan tang te ah na rak phar ve sual maw? Na lung a rak dong tuk sual maw? Na va chim ngam lo, na nupi chim ngam loin a thli tein puan tang ah thinghmui zawtnak bantuk nan rak phar ve sual maw? Ruat tuah. A taktak ngai cun Naaman cu khualeng ah chuah dingmi pa a si. Thinghmui zawtnak cu khuachung ah um ngah lomi pa a si. Tuni a chin ka dawmi hna biakinn zong phan kho ti lo. Thinghmui zawtnak ruangah khualeng ah chuakmi padei dah kan um Khrihfabu chungah. Ruat tuan hau si, ruat tuan hau si. Biakinn zong a lam kho ti lomi, silole thlacamnak zong a ra kho ti lomi, Bawipa hmai a kawl kho ti lomi, thinghmui zawtnak ruangah minung palei zah ko dah tu hi puan tangah hin kan hrum ai. American ram in kan tampi lai dakaw Pathian fale na ruat hna usih. Pastor te le hruaitu hna nih theipi loin mah te lawng in si lo maw? Thinghmui zawtnak a rak tuarmi innchungkhar kan tampi kho dakaw. Cu zong cu tuzan hin Bawipa fale vialte hna Bawipa bia cu kan damnak si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa bia cu kan luatnak si. Bawipa bia cu kan teinak si. Bawipa bia cu kan rumnak si. Cucaah ka dawtmi hna, vuivai ti hlah usih. Na vuivainak nih na caan a sauter. Nai porhlawtnak le nai uanak nih na caan a sauter. Na caan sauter ti hlah. Tuzan ah hin Bawipa hi ka hmun ah hin ka rak ra e. Chim hau sih. Hallelujah. Chim hau sih. Tuzan ah hin chika te van dir tang seh kan sa pitin. Tuzan ah hin nang te sei zawtnak dah na ngei? Thinghmui zawtnak a pharmi nan um maw? Bawipa fale hna, na innchungkhar na nunnak van zoh ṭhan law. Chikkhat te meditate van tuah ta hna usih. Kan mit i van chim ta hna usih law tuzan ah hin. Chikkhat te meditation van tuah ta hna usih. Atu zan in na theihmi na bia hi tuzan ah Bawipa nih an chimmi bia hi meditation van tuah ta tuah. Tuzan ah Bawipa Pathian nih an damter khawh rih dakaw. Chance na nei rih na tlai rih lo dakaw Pathian fale hna. Naaman bantukin rak ra law rak in him ve ko. Thank you Lord Jesus. Holy Spirit Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit, Jesus, Lord. Hallelujah. Meditation, meditation. Chikkhat tein na Khrihfabu zoh ṭhan. Na innchungkhar zoh ṭhan. Nangmah pumpak kha van zoh ṭhan. Atu ni ah hin zei zawn te dah ka dawtmi hna? Kan zawtnak kan thinghmui hma te kha si. Khoika zawn te khi dah kan thinghmui mah zawn te si tuzan ah hin phuang ta nau si kan dihlak ten Bawipa sinah thlacamnak van nei ta nau si. Kan zawtnak hmun cio ah Bawipa nih damnak kan pe hram ko seh. Kan dihlak ten Bawipa van chim ta si kan zung kan zapi ten cunglei kun kan thlian na lai i hallelujah Bawipa sunparnak kan pe ṭhan lai voi thum in kan zapi ten thlacamnak kan nei hna lai i one two three go. Hallelujah amen. Hallelujah amen. Hallelujah amen. Chim ta nau si ka dawmi hna. Tuzan ah hin na dam lonak kha Bawipa van chim ta. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, Father. Hey, Jesus, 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 Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Bawipa ka lawm e, Bawipa ka lawm e, Jesuh ka lawm e, Thiang Thlarau ka lawm e. Thiang Thlarau ka lawm e. Tuzan ah ka mun ah hin na fale vialte na kan cungah Bawipa na Thiang Thlarau ṭhawnnak lang seh. Temṭawmi vialte luatnak mun ah seh. Damlomi vialte damnak mun ah seh. Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Jesuh min in luatnak ka pek hna. Jesuh min in damnak ka pek hna. Release the power of God in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Eh, hallelujah. Bawipa ka lawm tuk eh. Bawipa kan nunnak ah kan dam lonak. Bawipa mi nih hmuh piak loin kan dam lonak. Mi nih theih piak loin kan zawtnak vialte zong tu zan hrimhrim ah hin Bawipa rak kan damter rak kan luatter sang ko Bawipa. Nangmah kan sawm e Bawipa nangmah kan in Thiang Thlarau Bawipa nangmah lunglawng kan in bochan ko ka pa. Sunparnak vialte Bawipa na ta siseh. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Sing a church. Hallelujah. Come on. Every voice. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Ah, Satan au si hallelujah hallelujah. Halle Na thinlung dihlak ten Bawipa ka sunparnak van pe hmanh tu zan ah hin. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh, Jesu. Hallelujah. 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 Amen. Kan zapi tein a donghnak bik hallelujah. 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 Amen. Jesu. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Yes, yes, yes. Oh, Jesu. Ka pa, ka hmurka lei dang nih a tlin lo, ka pa. Ka pa, ka hmurka lei dang nih a tlin lo, Bawipa. Ka pa, kan damter ko mu. Bawipa, hika hmun ah a rami kan dihlak te Bawipa na kan zoh lo. Thiang Thlarau, nangmah nih innka kan on piak cang ko Bawipa. Nangmah nih innka kan on piak cang ko Bawipa. Nangmah nih innka kan on piak cang ko Bawipa. Bawipa, nangmah lawnglawng kan in bochan cang. Ka Pa, nangmah lawnglawng. Bawipa, nangmah lawng. Ka Pa, nangmah lawnglawng. Jesuh. Bawipa, nangmah lawnglawng. Domina chika ten do nak su. Bawipa dawtnak van ruat ṭhan rih ta na si. Oh, Jesus. Oh Lord. Ka pa, ka lawm tuk ee. Ka pa, ka lawm tuk ee. Bawipa, ka thinghmui zawtnak vialte. Oh, Bawipa, oh. Oh, Ka pa kan damter ko. Bawipa kan luatter ko. Bawipa nangmah kan sawm. Ka pa nangmah lawnglawng kan bochan e Thiang Thlarau. Oh Jesuh. Bawipa Thlarau ram ai kharmi vialte zong Bawipa Jesuh min tu zan ah kan on dih ka pa. Thlarau ram ah Bawipa ai kharmi innka vialte Tuzan ah Jesuh min in Bawipa innka mun ka don piak dih na Bawipa. Thiang Thlarau nangmah kan sawm Bawipa. Innchungkhar ram ai kharmi vialte, pumpak nun ram ai kharmi vialte. Bawipa, mah kan herh tuk. Ka pa, kan i lawm tuk ka pa. Bawipa, Thiang Thlarau, hi Khrihfabu nih hin kan in herh Bawipa. Hi Khrihfabu nih Bawipa ti hal in an in hal. Oh Bawipa, nangmah kan suk. Ka pa, rak cawlcang ko mu ka pa, rak cawlcang ko Bawipa, rak cawlcang. Jesuh, Bawipa. Oh, Jesuh. Thiang Thlarau, kan herh tuk. Ka pa, na Thiang Thlarau mei al cu hika hmun an rak langhter ṭhan ko. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bawipa ka lawm tuk Jesuh. Hallelujah. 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 Bawipa ka lawm e. Bawipa na ṭha tuk hringhran. Tuzan caan tiang Bawipa na kan hruai kan i lawm tuk. Maw ka pa, kan in bochan tuk, bochan ding dang kan ngei lo. Tuzan ah Bawipa na fale vialte hna na sinah kan rak ra e, Thiang Thlarau. Kan dam lonak zawn cio ah Bawipa nangmah nih damnak rak kan pe hram ko. Ka pa kan thian lonak zawn cio ah thiannak rak kan pe hram ko. Nangmah kan herh tuk ka pa, nangmah kan bochan tuk. Bawipa nangmah hlei in Bawipa bochan ding dah homai kan ngei lo. Thaizing zan zong ah Bawipa thong chin lengmang in rak kan hruai ko. Bawipa nangmah nih kan cawlcang pi ko, nangmah na cawlcang lo ahcun ka pa zeihmanh kan tuah kho lo. Nangmah bia na chim lo ahcun chim ding kan ngei lo. Nangmah nih na kan chanh lo ahcun Bawipa zeihmanh kan tuah ding um lo Bawipa. Cucaah cun Bawipa i ka man ah Khrihfabu chungah hin nangmah biatak cu Bawipa kan thlah piak rih ko. Kan i lawm tu ka pa sunparnak linganak vialte nan ta si ko seh. Tu zan caan ai kam na rak rami fanu fa vialte chungah Bawipa Pathian na dawtnak a dong bal lomi na khuaruahhar thil ti khawh ṭhawnnak kha a zungzal in Bawipa Pathian hika hmun na fale chungah in Bawipa a zungzal i phuang zungzal ko Bawipa. Oh an rian tuannak zongah Bawipa i phuang zungzal ko Bawipa. An inn chungkhar zongah i phuang zungzal ko ka pa. Ka lawm tuk hringhran e. Zeizong vialte na kut chung an in pek dih tu zan zong an tin cang lai. Kan tinnak kan lam thluan zongah nangmah nih kan hruai rih law thaizing zan le sun zongah dam tein hika hmun kan tonter ṭhan rih ko tiah na fale sawm in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Bawipa thluachuahnak in pe na seh. Ka lawm tuk e.